bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:09. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang, Lunes po nganyan, sa 1 sa bulan ka Nobyembre 2021. Ini po ang Bareta alas 12, ako ang sandong lingkod, Mardilad Daingiba. Sa headlines sa tuwing darakulang mga Bareta, pagpasyar sa mga kampusanto may ikit na tigbabawalan. Kamalig Bypass Road, nagiging lugar na ng negosyo. Sa lado nasyonal, pagbabakan alert level sa Metro Manila, naigot na pinag-aadalan. Pagbakuna sa may edad na 15 hasta 17 anyos dapat ikonsiderar. Sa Bareta sa ibang nasyon, Supreme Leader kan Taliban Group nagpailing sa publiko. Sa lado ni Karawat to Sports, dating UST Judoka gadan dahilan sa atake sa puso. Yan ang headlines. Kunya sa detalles ka mga Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Dahil sa maigpit na pigbawal kan simbahan Katolika na anuman ng mga aktibidad, lalo na ang pagbisita sa laog ka mga kampusanto, Memorial Park asin Columbaria ngunyan aldaw, nin mga santos pati na sa aga sa aldaw ka mga kalag, ang mga residentes nagpatente na sana ng kandila para sa inda mga mahal sa buhay na nagtalikod na sa kinaban sa luwas na sana kang Kampusanto. Taibong lalado, maging ang banal na misa dahil nagigibon sa Kampusanto kundi sa simbahan na sana, mantang ang mga maparesponso kinakaipuan na magpadara ng surat sa simbahan tanganing nakasabay sa misa na papamisahan
na mga kalag. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Yan, Santo Lelan sa Binukasan na bypass road sa barangay Salugan, pasiring sa may barangay Libod, Kamalig, Albay. Ininangunyan ang nakakataonan nintabang sa mga residentes kang barangay. Dalan tayo mga gilid kan tinampo, binugtakan naman ka mga tsindahan na sa ngunyang pigdadayo na kang publiko, pati man ka mga drivers asin mga painante ni mga Dracula asin naralabang truck na minaagi sa nasabing dalan. Sa ibong lalado nagpatanid man ang Albay Provincial Traffic Division kontra sa pagpaparada ka mga truck sa gilid kan tinampo tanganing day mag-clear ning gubot na bulos kan trapiko lalo na nin road crash. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa iba pang baretang lokal, padagos ang paglilibot at pagdakop kan Legazpi Task Force Kalinisan at Kayusan sa mga bihikulong iligal na nagpaparada sa tinampo dahilan ta orden ini kan Department of Interior and Local Government o DILG. Inampig linaw ni Marbella manungod sa mga espekulasyon kan publiko na nagiging laylo ang grupo sa pagdakop dahil sa nangyayaring eleksyon sa masunod na taon. Ipinaliwanag na ni Marbella na kada quarter nagkakaigusan na ng reporting sa assessment sa DILG manungod sa implementasyon ng mga road clearing sa syudad. Sa ngunyan, nangapunan si Marbella sa publiko na magkipagkooperar sa nasabing kampanya, tanganing maging matrayumpo ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa kamautan na marealisar ang herd immunity ngunya na taon 2021, ang lokal na gobyerno kang Kamalig Albay, puga-puga ang esforso sa bakuna sa indang residente sa pagikan sa indang Municipal Health Office. Sa abiso na ipinaluwas na Alcalde Caloy Baldo sa sunod na vaccination rollout, ang mangyayari sa Kamalig National High School puon sa Nobyembre 2, Nobyembre 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, asin 12, kung sa mga bakunang Pfizer, Sinovac, Moderna, asin Sputnik ang gagamiton. Sigung kay Baldo, akseptaron ninda ang mga walk-in o pwera sa babakunahan ng Sputnik V. Ang mga kamaliganyos na magpapabakuna na may edad 18 anyos pa itaas na kaibanan sa priority group A1, A2, A3, A4, asin A5 ang kaipuan na magdara ng valid ID, tadiring ballpen, pagkaon, tamang pagsulog ng face mask, asin nag-obserbar kan social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Mientras tanto, si Kataw ang gabos na dakop lang sa tupada sa barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Ang mga elementos kan Santo Domingo PNP nagkaigwanin operasyon. Sagot sa indang madakop ang nasabi mga persona mantang nasa tupada. Nakuha sa lugar ang apat na pangbulang na manok, tarong buhay asin tulong gadan, 2 VHF handheld radios, 4 na cellphone, asin iba pa, kay bana na ang kantidad na 2,535 pesos. Ang mga arestadong persona asin nanako ang mga ebidensya, dinara sa ipatura kang pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Sa ibang pang bareta, epektibo ngunyan aldaw, Nobyembre 1 sagod Nobyembre 15, 2021, ang probinsya kang Catanduanes nasa irarong ka Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ dahil sa presensya kan B.1617 o Delta variant. Sa Executive Order number 37 ay pinaluwas kang gobyerno probinsyal, istriktong ipinapasunod ang public health standard, limitado ang hiro ka mga individual, ipinagbabawal ang pagluwas kan mga 18 anyos pa ibaba, asin 65 anyos pa itaas. Kaya mampigtugutan na magbukas ang mga karaoke bars, club, internet cafes, mga parke, indoor sports, arrogant gyms, mga pasyaran, asin dine-in services. Mientras na ang mga hotels at iba pang accommodation na may Department of Tourism accreditation ang pwedeng mag-operate. Kasabay kay ni, nasa 30% ang pigtutugutan para sa religious gatherings, arog ka mga misa, burol, asin lubong. Papanginotan kan incident management team kan Catanduanes ang implementasyon asin monitoring sa nasabing direktiba na may kamautan na mapugulan ang pagdakol ka mga magpupositibo sa COVID-19. Yan ang mga bareta niya to sa lado lokal. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, makalis lang kita. Doc F
Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo, ta kami.
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpadago sa temperata alas 12 sa Bareta Nato sa Lado Nasyonal, aminado ang Department of Health na dainin dapigi daling ipairaram sa Mastoros na Alert Level 2 ang Metro Manila opisar kang padagos na pagbaba kan COVID-19 cases sa nasyon. Piglinaw ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na kaipuhan magdesisyon ang DOH base sa indicators para sa COVID-19 arrogant case trend as in health system capacity. Taganing masukol ang hospital health system capacity, pigiling kanahensya ang healthcare utilization rate sa intensive care unit beds, ward beds, isolation beds as in mechanical ventilator sa mga ospital. Sigung kay Berhere, sagod kan Oktubre 25, nasa 37.65%, sagod 53.15% ang health system capacity sa NCR o may kukonsiderar na low risk. Sa nakalis man na sarong simana, negative ang 2-week growth rate kan riyon, matang nasa 7.4%, ang average daily attack rate, indikasyon na kan bagulbul na downward trend kan mga kaso. Day pa dapat ipikonsiderar ang pagbakuna sa may edad 5 sagod 11 anyos laban sa COVID-19, imbis kay ni pigrekomendar ni Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines President Dr. Mary Ann Bunyi ang pagbakuna ng nasa 50% kan target population. Yung mga kay Bunye, dapat pa manggiraray prioridad ang senior citizens asin may mga helang dahil mas bantad sinda sa peligro na darakan COVID-19. Maski sobra 90% ng epekto kang bakuna base sa pag-aadal kan Pfizer sa US, issue pa manggiraray kung ligtas ang bakuna lalo na sa mga aki. Nagirumduman na pinunaan kan gobyerno kan Oktubre 15 ang COVID-19 vaccination sa mga edad 12 sa 17 anyos na may comorbidities. Naglalamang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na tutugutan naman kang gobyerno na may itaas sa 50% capacity sa mga simbahan. Napagarama na po ngunyan Nobyembre 1 sagod 14, mantenido sa Alert Level 3 ang Metro Manila asin 7 iba pang reyon sa Pilipinas kung saan pitutugutan ang religious gatherings sa maximum na 30% of venue capacity.
Pero apelasyon ni Father Jerome Siciliano, Executive Secretary kan CBCP Public Affairs Committee, na itaas sa 50% ng kapasidad ka mga simbahan na singgibo na 100% pag ibinabanaan riyon sa alert level 2. Igataong kwenta na maninda sa mga eksperto ang pagdesisyon si kung kay Father Siciliano na kung talagang day pwede handa man na magsunod ang simbahan. Pabarata niya to sa ibang nasyon, nagpiling sa publiko sa primerong pagkakataon poon kan 2016 ang Supreme Leader kan Taliban na si Batullah Akhundzada matapos sining magampang sa sayang supporters sa Southern City kan Kandahar. Si Akhundzada nagserbing spiritual chief kan Islamist movement poon kan 2016 pero dahil ini nagpapiling maski pa kan maagaw na kan Taliban ang poder sa Afghanistan. Dahil sa iyang pagiging low profile, naging laman kan paguroron sa iyang papel sa bagong Taliban government. Magpoon kan makuanin da ang kontrol sa Kabul kan kabagaan ng bulan ni Agosto. Pero didilog man ang mga uring-uding kung siya buhay pa o gadana. Pero tangani pa ay sinabuhay pa. Binisita ni Akhundzada ang Darul Uloom Hakima Madrasa para kaurunan sa iyang mga maisog na soldado sa Sin Disipulos. Sa lado ng Karawa to Sports, gadana si dating UST Golden Judoka Dieter Tablan sa edad na 23 anyos. Inatake sa puso ang atleta sin binawi ng buhay. Naging two-time UAAP Most Valuable Player si Tablan asin pinanginotan ang Golden Judokas sa 4-peat championship sa Men's Senior Division. Kan Oktubre nagtapos siya ng degree sa Physical Education, major in Sports and Wellness Management, makaagi ang 5 taon sa University of Santo Tomas. Breakthrough! Kasatuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, may mga bugs na ngunyan nagibo sa batag. Inampayag ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Sendag sinabi na ang innovative material na inapod na banana tex gibo sa abaca plant para pansalida sa polyester as in ibang plastic-based fabrics. Ang puon kan batag na ini, nagtutubo na dainin ekstrang gastos sa mga paraoma kumpara sa ibang materyales sa arog kan gapas. Urog sa gabos, 100% biodegradable ini. Istoryang naiiba! Sa satuyang espesyal na istorya, day malilingawan kang 25 anyos na si Varanjay Nganthavi ang sa iyang primerong aldaw bilang doktor sa Rajavithi Hospital sa Bangkok, Thailand dahil sa ang primerong pasyente na nagpailing sa iya may buhay na tuko o jeko sa laog kan talinga ka ini. Pinaguroronan sa manibaibang social media websites ang Facebook post kan doktor na may kinaraman sa enot niyang aldaw na trabaho na may sarong pasyente na nagreklamo na duwang aldaw nang nagkukulog ang talinga gamit an otoscope para inspeksyonon ang ear canal dahil kan doktor na may naghihiro sa laog kan talinga kan pasyente. Pinugtakan niya ininin antibiotic drops at pinatagilid ang pasyente para malaglag o mahulog ang kung ano man na nasa talinga ka ini. Kanda ini mahulog o malaglag, ginuyod niya gamit ang tweezers sa paguna na insekto sana na biglang doktora kan mailing na tuko palan ang nasa talinga. Kan matanggal ang tuko, in-examine ang pasyente para ilingon kung may nawalat na parte kan tuko sa laog kan talinga asin kung may infeksyon. Maswerte man ang pasyente dahil warang nawalat na parte kan tuko asin daiman in komplikasyon na sinapar ang pasyente sa iyang talinga. Flashback! Nobyembre 1 kan taon 1542 kan punan ni Roy Lopez de Villalobos ang sa iyang ekspedisyon sa Pilipinas halis sa Barra de Navidad, New Spain o Nueva España na sangunyan iyon ang Mexico. Siya ang brother-in-law ni Antonio de Mendoza na dating Viceroy kan New Spain asin nag-appoint sa iya bilang commander kan ekspedisyon. Pebrero 2 kan suminunod na taon nakaabot sa Mindanao ang kanito nating Kastila na nag-explore sa isla. Kama na nagbunyag kan pangaran sa isla na Pilipinas bilang pagtataon in honra sa Crown Prince Don Felipe of Spain na naging King Felipe II. Mga tukang yung pangkabilukan kasatuyang pangalas 12 mga bareta. Gani po nikinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kasta mga nakaibanan sa pagbabareta sa pagsurat kang bareta kasabay tas News Director Edwin Peralta. Siring man si Angel Mustasa. Lado technical, kasabay niya to June Napoles. Ako po sa nung lingkod, Mardila Daing Iba. Thank you and God bless. Parahin na pagkaudo. Ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon,